Lelo panyasa voice box abile malata akujama ya Aponi Kalindo aka the DC kunena kuti Aponi Kalindo ndi munthu mmodzi amene samatha kukhala bwino ndi anthu kapenanso kugwira ntchito ndi anzawo. Lero limodzi pa panyasa voice box timve kuti abile malata nchifukwa chani akulankhula moteri zokhudzana ndi Aponi Kalindo, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze mwachizolowezi maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Boni Kalindo ku constituency ya kwawo adamenya one term basi. Mmene amakhalira samapitako, amangokhalira kumayaviyavi mulilongwe, akagone loji akwere kekeke yati ine sindikwera magalimoto odula, kumaona ngati kuti akupanga zabwino kuli kuumira kumene analuza nayo constituency. Pitani mukayang'ane ma giants akumulanje, mukapeza umene kujaku kuli Dr. George Chaponda, kuli Dr. Nankhumwa, kuli Dr. Patricia Kaliati. Mukayang'ane ma constituency mwawo umene akhalira, mukaone inuyo ngati anthu amene ajawo amamuchita support Boni Kalindo chifukwa cha chikhalidwe chake. Talk of ku DPP anali deputy spokesperson publicity secretary, koma analephera ndithu kumene kujako kukhala bwinobwino. Machokedwe ake anali oyipa, kumayipangira mademo DPP yomweyo kuti mapha malubino ndiye ndamaliseche koma ndiye MP wawo, mpaka kutenga tomato sauce kuzipaka thupiri ati wamenyedwa ndi anthu a DPP, kuipisa mbiri ya DPP. Amene amalimbikitsa kuti anamapopa magazi, kuti ati a DPP akupopa magazi kumulanje, anali Boni Kalindo, mene anachokera ku chipani cha DPP mpaka anamulembera kalata nkumuchotsa ku chipani cha DPP. Ndi mene anachokera. Kupita ku UTM anampasa kukhala youth director, achimwendo ku MCP adapasa kukhala youth director, achimwendo akutipula pa ground ku chipani cha MCP. Iye Boni Kalindo akulimbana ndi utsogoleri, mudamva ino, mpaka adatenga galimoto ya UTM ndi kukayisiya ku hotelo. Pitani mukatenge galimoto yanu, mwina muona ngati ndikufuna galimoto yanu. Akupanga mademo, atakomedwa ndi ndalama za mademo, anatenga galimoto kuchisiya chipani cha UTM monyasa kwambiri, osatiso mwabwino kutenga galimoto ndi kukayisiya ku hotelo. Katengeni galimoto yanu, mwina mukuona sungati ndi kuifuna. Mene anachokera ku UTM. Kamukutose Alliance anabwera akuona kuti a president Dr. Lazarus Chakwera asankha achimwendo kukhala Minister of Homeland Security. Iye uja sana sankhidwe udindo, tingonena kuti maphunziro ake sana muyenereze pena paliponse, sakanathanso kukhala olonduna. Anamuuza kuti mwina apite kunja, akunja amakhala ndi zowayenereza zawo kuti munthuyo apite kunja akakhale ambassador. Zomuyenereza analibe, anampasa business, anadya ija ndalama zija zatha, anayamba kuukiranso tonse Alliance, kuyamba kumapanga mademo, kumapanga zoyipa kuti ati azilandira ndalama now and then. Kutha kwa Boni Kalindo kumakhala koteroko ndikumene anapita ndikuyamba kumanyoza Achakwera, kumachita kutukwana m'maudio mwake, zichitoti mkwiyo udabwisa kwambiri. Lero akunena kuti a DPP titembenuza mfuti, tiyamba kuomberani chifukwa simunatipatse ndalama. Ndimene amathera Boni Kalindo, ndimene amathera Boni Kalindo. Boni Kalindo anthu a DPP anampasa sapoti yochuluka zedi. Kunali achina Luwemba, achina Mpaso, achina Kambanje, achina Ndani, aliwonse amene agwira nawo ntchito amapezeka kuti kumapeto kwake sasiyana bwino. Achina Beni Longwe, achina Wilson Muno, achina Bile Malata, achina Agape Kombe.
agwira nawo ntchito onsewa koma kumapeto ake sanathe nawo bwino. There was this other maplani ochita mademo anamiwa, Aboni Kalindo, Abile Malata, Agape Kombe, anthu onse ochuluka achina wakusalima uko, mkulu wakusalima anapezeka kuti kugwirizana tiyeni tipange dongosolo la mademo amenewowo sanathe bwino. Amene anasokoneza zonse anali Boni Kalindo ndi Joshua Chisambere. Mademo amenewowo sanathe bwino, anangothera fawo basi. Inu mupite ku Blantyre, inu mupite ku Zomba, inu mupite ku Lilongwe, koma monse mwanasokoneza. Lero akamabwera ndikumakanena kuti azifuna kuti azikhala ngati dolo. Ife tumene timayankhula anthu amaona ngati kuti mwina tikudana naye Boni Kalindo chifukwa chonena kuti we are supporting government of the day then. Koma chikhalidwe chake Boni Kalindo chizionekera panopa chifukwa lero akufuna kuti ayipise wina aliyense amene akumuona kuti uyu ngwamphamvu mwina akhoza kundipyola ndi anene kuti iye ausati ma activist a fake tikunena a original. Akuluakulu awilire serious as a country. Mene alili mtanyiwa mungamutenge kuti ndi activist wamphamvu. Beni Longwe atayankhula ku South Africa ananyamuka kumene kuja ndikubwera kuno ku Malawi kudzakhala. Inu munamvapo mwanena kuti Beni ujeni tanyiwa ndi uyo, kapena iwo aja akuchita kunena kuti ngakhale ine tanyiwa sindikumudziwa kusonyeza kumubisa, ngakhale ine Wabakiri Muluzi sindikumudziwa kusonyeza kumubisa. Ndiye anthu oti sakuadziwa akamenyere nkhondo kumakasiya ndithu anthu amene akuoneka ndi maso, anthu amene akhali pa ground, achina Shumba amene akhali pa ground, achina Kambanja amene akhali pa ground, achina Malata amene akhali pa ground, achina Agape Kombe amene akhali pa ground, achina ambiri mpiri, achina Kweza Lamba, achina Chodzi, achina ndani amene ali mdziko momuno amene akhali pa ground. Wina akabwera azikakhala ndithu pa social media ndikumaka amenya amene wawo achina Redson muno amene akhali pa ground. Lero azikabwera ndikumakanena kuti ayi koma ana awawa cholinga choti chionesa ngati akuamenyera nkhondo koma akuadyera masuku pamutu. Anampasa talembani mayina mubwere tikumane ndi Angola kumene kujako anapita yekha, sana ayitane achina Ntanyiwa, sana ayitane achina Munyananewo, sana ayitane achina Karonga Boys, sana ayitane ndani Lighton Mangocha anachoka yekha kumpoto. Achina Karonga Boys olongolola ali komwe osatenga ndikubwera nawo. Lero azikabwera ndikumakati boma athandizani, koma mmadziwa inu mmene ndalama za boma zimatulukira. Andingati anthu akulimbana ndi anthu onena kuti achita bidi bwinobwino business ndikuwina business, anthu akulimbana nawo. A vice president apempha bwinobwino kwa president kuti ndikufuna ndipite kunja ndiye ndikufuna chithandizo ichi. Sikuti china chilichonse chochokera kuboma koma zinazo nzoti personal munthu akapanga koma ndikulimbana nawo. Ndi akanene kuti boma likutulusa ndalama kuti likupereka kwa ma activist. Kumaliopseza ndithu boma kuti aya ifeyo ndi amene tamenya nkhondo popanda ifeyo inuyo simukana wina. Kuyankhula kujama yankhula chilima kumanena kuti kupanda ine simukana wina ndikumene kuli mwa Boni Kalindo. Kuopseza kupanda ine simukana wina koma kupanga 2019 kupita yekha kuchisankho osakawina. Kupanda ine simukana wina kupita 2020 kuzisankho anakawina ndiye musipi osadiso yekha. Chifukwa akadakhala kuti mwina anapitako nthawi ina yekha kuchisankho ndikuwina kaya 2020 yoti aliyesa kuima payekha iyo uja ndikuwina tikananena zoona kuti yes lerolo DPP yawina chilima kulibe. Ndi ungamabwere ndikumazi kumenya pa mtima kumanena kuti akupanda ifeyo ma activist simukana wina. Kuyankhula kumene koyipa kumanena kuti kupanda ife ma activist simukana wina, ife ma activist tamenya nkhondo. Ubwino sumachita kuyitanira kuti chonde. Izozo ndi nsomba zowola zimenezozo zomaunjika mulu wani kwacha. Ndi mufuna kuti anthu azikagula chifukwa ndizowola.
chabwino sayitanira, chabwino chimagulidwa chokha. Chabwino chinthu choti ichichi ndi chabwino suchita kukhala mpaka 3 hours ukuchinenerera ife tinagwira ntchito kulibe chabwino anthu amangochiona okha kuti chinthu chabwino kugula somba yowola pali ntchentche wa ndikumakanena kuti gulani ife tinamenya nkhondo. Akuluakulu ife tikunenesa pano kuti mainasi Peter Mutharika kanangokana kuti ineyo sindiyimira DPP sikadalowa mboma. Anthu anakonda Peter Mutharika, anthu anali ndi chikhulupiriro ndi Peter Mutharika chifukwa chake mavoti ake anali ochuluka. Ndelero kuti muzipezeka kuti muzitenga mkwiyo wa inu wake, mkwiyo wa anthu a DPP uzikhala mwa inu. Ndikumakanena kuti hayi koma awa asapezeke paliponse kugwira ntchito za boma. Inuyo mumayankhula MCP ikulamula sana kuchiteni bani sana kusiyeni mumatengaso ndalama ku MCP komweko mumapitaso ku State House komweko nde mukabwererero ndimakanena koma awa asagwire ntchito zoona dziko lonse la Malawi problem ingakakhale Bile Malata, problem angakakhale Agape Khombe, kona kuti olo president akakhale osagona kuti sindingathe kugwira ntchito chifukwa kuti Malata alipo, sindingathe kugwira ntchito chifukwa kuti Agape Khombe alipo, sindingathe kugwira ntchito chifukwa choti amapanga zakuti. Are you serious? Inu mwapanga zingati inu? Aboni Kalindo antanyiwa mwapanga zingati? Ndikusimikizireni kunena kuti aliyense amene amakhala against government samakhala bwezi wa government lina likubweralo. Amadziwa kuti uyuyu awa ngati aukira boma limene linapita lija definitely ifeso akhoza kutiukira. So inuyo mukuyenera kuti mupinde michira abomawo azichita kuganizira kuti aya koma wakuti mwina anatithandiza pakuti bwanji timusiye pakuti, koma osati kumachita kuzichemerera dziko lonse lizioneka ngati kuli makangano. Adipobwera nkumayankhula kumanyoza anthu a DPP, maminista a DPP ndikumafuna kuti kubwerese makangano mu DPP. Aya ayika spaye ku ofesi yawo kuti ayika spaye mu ofesi yawo kuti cholinga chonena kuti inuyo muzioneka ngati abwino koma mukuononga mwabwera kuzaononga DPP panopa yazitolera yabwerera mboma akupanga mosiyana ndi zimene amapanga. Ena afe timalimbana nayo kuti tasinthani izi lero zambiri zasinthika. Lero is a rebranded party ili ngati Life Boy sichokaso pansika ikhala ngati Life Boy toke imapita kofoka imazichita rebrand Life Boy sachoka pansika. DPP ndimene ikufuna kupanga ikumamva anthu akayankhula ndikusintha zinthu. President sakuyenda sakuyankhula sakupanga angopanga action. Maminista akachina maminista of finance kuthamanga apa ndi apa, minister of foreign affairs George Chaponda kuthamanga kupanga maubale ndi anthu. Sonsezi ja ndikufuna kuti chipani chija chikhale chija chonena kuti chisachoke mboma. Inu mukubwera can you believe me or not, Peter Mutharika chipani azapita nacho. Inu muyankhula ngati ndani? Tayankhula ni mapolisi amene boma likuyenera kuti lipange, osati zinthu zoti muzikhala ngati ndinu anthu andale. Ngati ndinu anthu andale tangopitani mukajowine mukakhale mkatimo akupatseni maudindo mukakhale ma spokesperson